Ber atamo pwoyo tutwal ma lubbe ki ripot pa dul ma owoto i kin piny ma gubino coko data ki i kin piny kenyo ducu kun nongo gipenyo dano man in kono imaro lega jo mukene maro jo mukene pe maro ci wanongo ni i kom jo ma pe maro lega nongo kong yam gumaro lega ci kit jami madidi mogo kenyo kwanyo cwinygi ki i lok me lega man egini jami ma nongo timme ma lubbe ki lok me gang lega kenyo ki jo ma doro lok me lega ci an atamo ni lok eni pe myero dong aling kwede nono twor twora akati bene kwede boti kany i leb ma paco me nono man i ovel UG channel ci jami ma wan onongo ni tye ka aro cwiny dano kwanyo cwiny dano ki i lok me lega pe dwong tutwal ento jami ni ineno calo pe dongo ento dongo dong bene dong odoko dongo matek me acel. In latel lega, in laprica moni ma ibino iprico lok pa Lubanga omero maleng maber mar lawil calo imare keni tim kica pe itim abortion fornication kono wek icoko mon mono jami mogo eo ni adultery jami madwong ata kono pe idwok rac i kom rac gi ego kwo ki dano weng marom aroma jami mabeco beco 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 ni ducu. In dong iprijo jami egoni maber, icito woko kwija. Ngat mo ma otimi gin mo matidi in idwoko i kome marac labanya ni mogo dong icito imako wa i buc banya mere ma banya banya kun Yecu owaco ni mi banya pe gen cul in ikemme ki labanya odoko twon mone mo dong i kinwu in ngat ma itye ka doro lok me ot lega kenyo ba. Man eni jo ma lego boti ni oneno nining kun iwacogi ni mi banya ma pe igeno cul ento in itye ka kelo wir lok me cul bene okelo dong twon moni aya mogo kenyo kineni kono itye i pare ka mo mere mogo bene nongo ikwalo wa kongo. Kineno tye pare en ki lutino en wek gugur ki ego ni kin piny dark side kona kona in itamo ni ka lok eni jo ma gilego bene guneno gitamo ningo dok mitigi me lega obedo ningo cwinygi kono i lega dong ka dong gubino i gang lega cwinygi obedo ka kwene aya calo meno pudi. Megewa inongo en tim ciro ma laceng ca pud awaco ni tim ciro ni lutim tim ego ni en aye gibino dok i gang lega dok bino gagge i kom position mogo ma nongo myero jo ma nongo cwinygi atidi olo olo ma nongo jo ma nongo myero cwinygi owot olokke orocce dok me kwo gubed iye gin bino ryebbe woko iye dok gimine dong bedo pol jami dong gitimo oyoto ba. Pe lega ki ludito lok me dini dong nongo keto genne i komgi. Ci wun macalo lutel lega nyo jo madongo i lok me ot lega, kadi ka bed ni mere pe nen maber kadi i kit me lega, ka yaka ami tamma matidi ci abiwaco ni Kor i nino mo cit yo ka ma jo ego-ni bedo iye. Man eni jo mogo ma nongo Mothers Union kono otimo ngangagi, mege mogo ma nongo jami mogo ma gene kadi wa co. Kor ci peny ka pe wadigi ci jirani. Background kit ma gikwo kwede nyo kit ma gubedo ka kwo kwede obiniango gin mo ya pien ni ba lok tye ma wan wanongo ni ka joni eni ma timo tim cilo ni gipud tye i gang lega kuca jo mukene okwonge ma nongo leb tong ni pilo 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 tong manyen ni pe gibingolo gang lega ni enoni. Latel lega-ni bene ka pud timme ego ci tutuma dong ma pe alego pien wan weng watye ngo i kategori acel. Itye ka winyo lok eni wek? Ci meno jami ma oweko cwiny dano tye ka ari ki i lega cawa ducu. Ci wunen ka mo ci wuyubi kit dano bene ka obed kit lok moni ni tim ngo ma awacci pe itim ngo ma atimo-ni but lok eni tic kwede tek ya. An pe atwero neno in nongo itye ka mato kongo ci iwaco ni an pe amat kongo, kongo rac. Kadi ka bed ni me gero pe amaro kongo. Ento nongo tek bot tutwalle bul-li. Bul-li mito en in gin iti macalo lanyut bote. Ci ka in iwaco lok eni bul-li mako gire bene ento in itimo mapat bul-li bene temo megi-ni aye pien bul-li gire pole nongo mito gitem jami atema ki korgi. Ma mukene tye kenyo waco ki piny ni ka pud itye bulu kong ibid jami weng nge racce o ki berne o yaka dong giko mere inen dong yo mo me kwo maber ci ka wun pe wunyuto lanyut ma weko bulu twero temo jami mabeco tyeko bulu woko piny bulu bene weko atema en jami maraco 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 ci doko dong kitgi bene ineno. Ki dong me adek, lok me caba oti iye. Lok dong wan onongo ripoto ba, wan onongo ripoto dong okelo ni jalam gang lega pa joni kirii, kirii kijal kineko aa acito ku kuca acito kuca ineno lok me caba wun ma jo mutelo telo ni ma lok me telo lega tye i komwu kadi itye i preaching ma kadi kadi i preacho dong obed ni ker inen ni cawa moni kigwoko ka iwaco lega cako cawa adek me cito cawa abic wek obed en cawa adek me cito cawa abic nyo ka preaching tye wang cawa acel nongo jami mukene dong otumo cawa adek me cito cawa angwen tir ka kare wek okato manok mo mere nongo bene in ma i preacho preachi nongo myero inge ni cawa pire tek iwot ineno cawa ibed ki cawa ka tye cim cawa cim ngo ci nongo olo tiro wii weko in nongo ingeyo kit ma myero idol i dog ngo preaching-ngi kwede meno pien dano ka dong oketo adammeo ni i nge wang cawa acel dok ecito Ka dong ikelo preaching di imedo dong kato cito dong dakika pyeradek pyerangwen wang cawa acel ki inge dok ka ma dano dong oketo dong gec me wigi iye ni bene dano pe guniang wi dano weng nongo tye ka tamo ngo lok me cito cen ineno ci nongo mindset pa dano bene nongo guketo tye reny me concentration i kom lok eno ma in i preaching tye ka in i preaching igiko wang cawa enoni dano guniang. Ento ka i preaching okato, nge ni itye dito ngeci i kom capacity manok. So ka in itye dito ngeci i kom capacity manok ma nongo dano oketo manok-ki, dano guniang ma in itye preaching enoni, ento cagi ma in i preaching wiye atir-ni guketo rwenyo wi dano wilo iye. Nongo myero dok kong dok gucit dok gutim dok ngo review mo nongo ngo ma nongo dano bene pe ki cawa enoni konyo i lok me lega. Ineno? Ci an ka ni amiyi tam, mere tam mo mere manok, nongo atamo ni ka i preaching pe dok iter mabor tutwal pien ni tworo tworo nongo preaching ma pe dwong tutwal ci inwo. Two atwora inwongo ipo wi dano ni walok i kom gin ba nyo tin ni walok i kom ngo i kom gin akiti gin akiti gin akiti ku dano ye ni ee onongo gin olo olo ni dok poyo wi dano maber ento ka in itelo mabor wek ibidwogo jami ego ni nono ma nono man eni me dong tamma mua ki adamma ka inongo ni ber ci tii kwede. Ka bene in inongo ni bene en bene gine eh it works you an meno ka waco.